Капец жарко. Если бы такой огонь на сапе. Ты вверх. Это вы вызвали? А? Вы вызвали? Понял. А чё это такое?